Sankar bora ahem kati bihu ketalon I asaki ke kai ajok ahem mi kichu. Bang parohini rakre pho LP Thanbang mati teacher kepek along Karbi inudvet ke longpu alam aputhak EM Richard tok bipen lam klar kipi. Khat khatia long ke ongdong ang tan ahor kinep long. Karbi Anglong live ada babirta long pen nilisami mirin hansipi pine bertang ton pen arjupanik tha. Meke kar ang penta alondo. Bonta kachere jongsi avete nang lipan akisung chitong nang kokta tek. Sonsi kedam tang preni pai krener kebarni kang sam apor pai troksira chitim apor malom Bokolia police station ke parlo haldiati Sankar bora ahem me chopidet. Me chodet poalam arjulong si me ke cho adim an paledun si kachini ji aphan birta ribdunlo. Birta ki ribdun ahut adung arai atum kachethan hem me ke chodet lake non malom kati bihu ahut ningarong kachipi milur ke kai pon rep adon tin sida medu. Bonda bora ahem abang kopai ke lang ngojok kopi koson peloni mi abang ahem chopidet lo chiteran urlo. Me chodet pupen fire brigade chatuma phan birta pi pen adung an palidun lo bonta me ke pa me atumta birta ke long der chet ajok hem me cho eta phi un edet lo sitami me ke cho bom ason an lang pen pa me pilo hem along pi ne kano hoga birta kirip ahut an ke birta long pon pilang phuluni pen dir chuna rong pi Karbi Anglong live. Kidamtang preni pai Kreser Kebarni Karbi Anglong Autonomous Council EM in charge Education Department Richard Tokbi methang a quarter along perangkia mai ingnisi bang parohinira bang krep ho athan bang angbong pen Karbi ki inudvet ke longdun pu non malom social media long hur ke chodut aputhak EM Richard Tokbi pen lamthe piklar pon Karbi Anglong la pen West Karbi Anglong aphan panongsi nonjong Director of Elementary Education Assam pen ke paklang pon Lower Primary along lo ke pathan dunji aphan bang parohinira bang krep ho athan bang amen piklang lo la songbong Karbi ke inudvet si longdun chot Bang solam inut bang hiniatum non malom Facebook mate social media along kitok lamthe kachipangjar hur chodut aputhang trainee pai Kreser Kebarni Karbi Anglong Autonomous Council Education Department in charge EM Richard Tokbi pherangkya mai ingni ponsi Karbi Anglong ara phan lamthe kepeklar pona birta nang pale EM Tokbi kaning jeke non Kahuri Sai Alam Theke, Director of Elementary Education Assam Pensi Advertisement Kepeklang. Lata Akimi Fresh Kali Ningkan Pho Thanbang ke Klemtang Atuma Phansi Warsai Pichot Lata Online Pensi Apply Nangji. Karbi Atum ke Piapot si Longdun Dedelo Pulote Apply Dun Abang Avideda Joini si Longdun Dedelo. Inud Apply Dun lo Inud Longdun lo. Kopiapot si non ke Klembom Karbia teachers mate Thanbang Atum Apply dun dedelo pulote alang litum ningkan potrok aprang pensi contractual teachers ke claim bom lapen salary mate bainong sitami surit hongkep plikep an long bom lo bonta akini jong si apply dun lo pulote suri inkoira pli ansi long choji anparta bangso post laki sanctional post kali personal post side lahai Kadukawe lang et chini et apisi Karbia Thanbang atungke apply dun abang avidet luputa EM Tokbi pen ningje. Halapu 6 schedule special TET pen bang pharo isira bang troksir kebra ner kep athan bang aparmanta kepapling ji aphan kewang ji phaikunia cheklo malom advertisement peklang pon buputa EM pen ningje pontu. Fana pachini alam thebang through media pena no there 250 nang go pen Karbi people see in well lo alam the pen si pen alam the patlang
ahok pe alam lo putang ten lahai lo. Overall, Assam along see 35,133, both lower and upper. A teachers contractual, a teachers claim bomb, ningkan ho claim bomb atumafan. Halatum ang bomb pen, a criteria do lata online basis pen sila tu apply do no, lapen apply do me, lapen apply do di data aning have. Nata aning ha apply dun di data sabe apply dun lo potante itung Karbi Anglong pen ke apply dun si 225 online no la pena songo ke Karbi inwe lo ke apply dun online no Karbi si apply dun ma medan apply dun di data alam thesi ni na hampo people lo ma potala no 219 post belong dun out of 225 anglong pen 225 lo ke apply. La so ang pen 219 long. 219 ke long dun ang bong pen kiti nud lo. Tinok lo asa kuri non kuni regular long lo. Ke long pen ang mat lo. La lo la pen banget thom. Banget thom ni tu la tu bang ke technical problem. Mane upper long ta apply dun that, LP long ta apply dun that. Amana tu problem masih total ke 215 vel. Latum afan a criteria long la fuelo. The candidate must have completed 5 years of continuous service as on 31st July 2024 as contractual or state pool contractual teacher under SSA. New recruitment kali lagi. Akimi recruitment kali lagi. Claim bomb to continuous service claim bomb tu. Kisuman ke 7 years ke claim lo kamuan tu ni aja tu ni 8 years claim lo 10 years claim lo their salary is getting more than 40,000. 40,000 so say a salary la tum lo. Jong si la tu non la so often apply dum lo putang te regular often jong si apply dum non they will get initial salary only 24,000. Only 24,000. Then 40,000 kilong abang a facility as it is same. Alam ba kayo? Betul ba alam ba kayo? Same. Ama si online lo ke apply do na ba si abidal. News report Karbi Anglong live. Kedamtang Preni Pai Krener Kebarni Khatkati Police Station ke Parlo Kaliram Basti Krongpli Atowar Arielong Arnikang Sam Apor Raikom Sai Ki Hatung Kai Kia Son ke Ton Kelang Asai Kedeng Bom Apor Hut Ihuma Tragalong Pen Ke Ongdung Ang Tan Pen Kewan Ahor Kineplong Birta Kilong Atingi Ihum Guwahati Pen Kevang Manipur Anat Kepangno Bom a truck registration number AS01 TC 6847 along Raikom Sai Ki Hatung Ka Khurugasai Kedeng Ponahut Kadukawe cartoon Pharuke Thom an Nepon Cheklo Bangso a cartoon laki hor si long pon Laben labangso hor laki Meghalaya ahin ke Jordamji a hor pusi pang thekpon pen arona teng pen sis pon deplo Bangso long Trakatewar abangpu Azad Khaklari Asarburamen Nakna Khaklari Arong Lutumari Block Hini Phuluni Karbi Anglong Pusi Chini Pon Napen Neping Nang Pon Chik Bokajan Penanantera Karbi Anglong Live Non ke dobom Bharatiya Janata Party mate BJP Sarkar ke Digital India pusi Prime Minister Narendra Modi pen pangdak pon. Lapen penangan a district ke development asai mate kaching thur asai sitami claim pon dolo. Lason thak thak si Assam State lapen labangso a state arlo district kaprek lapen ke papi hup Karbi Anglong district aphanta Sarkar pen penangan asai claim pon lo. Bonta Lakhaing Kora Trok Dwarbagri MEC constituency ke Parlo Upper Dadhora Langtugrong Pararong Longki Teronarong Lapen Ramsing Tokbi Arong Alongki Hemso Amen Pen Arong Amenalis Lapen documents Hai Hui Ponde Rapita Piapotsi Geotech Nang Claim Kletet Makusi
haladak arada tumpen ning jepon lapen haladak arong asar pimar mati ani marlia tumpen pherangkia tum along nangke thandun atengki labangso hemso phan amenalis hai hui nangke claim ke rina nayak lektepisi ke claim busi than pachinidun lapen non block pen kewang geotek ke claim apor hut ke nilitum dadhora rong thom arong arat atum amen alis kupi ko son pen loni long lelang lapen online pen claim pelang puta than pon Rina nayak lektepi alangli ajara bidi pen sidami nilitum dadhora rong thom arong arat atuma phan ke hemso nang palong pivek nang jipusi kachuningri padopon lapen Anparta Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi VDC Chairman Sarkoi Rongphar Town Committee Chairman Mongol Singh Terang atuma phan hemso nang palong pidun vek nang jipusi haladak arong arat atumpen kachuningri padopon thu saya grupen nang geron ahebu nang PG pulo setame alang ni nang klem pidet lo la si ni tum ke em kidu garara su pinaka posi asu pinaka posi na non ni dolang fu ade la se la so dang bong nang klem pi theng nang fu posi ni tum amang ke na che hang ing lo na ni tum pha hem mang long vek nang po hem mang ke long vek nang fu pulo palang ti na tum rong kwan donte rong thom lang tu rong phara rong pen long kiteron bat chikrang pen kiwang abai do rina lek thepi posi polang li phansi sarkar pen ke adai tu pilo posi adon tina phansta mi hem su long et nang ji chitang nang ji bu pen posi bai do tum hansi sahar group tum hansi pilo mate di ama sinili tum han jote ka kuri nang ke toya deng nang ke tang ke la rong thomara than ke rina bai do rina lek thepi bat chikrang aso alang li phansi nang toilo nili tum phan phalo dadhora an lewang no nili ka hap an ke wang on e pialo masini tum rong thomara chingrum si dadhora andam juilo brcc tum hansta mi uthai vi alangli tum bahini rajip tero nili hemusolo samsing terang dadhora pen sidak lang tu rong pharong brcc lo alangli tum bahini sitami em na ingthum de si network ke do dim an rang juinoi pulo setami alang li wang ve patoi te si dadhora an si alang li dukok lo sini tungka hok lo du pumasi rong thoma ra thedi hadak sidun lablo ama selang li register along tok pon lo nili tum aadhaar card number ration card number alang li tok pon si a register bang hem bidam joilo alang li chi chakang ateng pulote nili ha hem li rok lo pote net ki do din na upload bidam det pu la mendes ki pon ba hedi son si nili tum hanak ke chaka sitami alang li bang ke bang hejar arong abai do ki claim tungke haloge si online upload lo non alis nang chirui lo geotek mari saidi lo setanili tum rong thomara da phana banke alangli ke oblan bidam koklo nona banke register hem bikok sinili tum han banke list nang chirui don de det lo kela si geotek te tami mari long le de lo nona porke asi alangli ajat abidi pian seta alangli phansa daito pilo posalang phansi chonghong prong lo nili tum rong thomara ke hem su long vek nang po ya thema ki dukila arat saide nili tumke aposi nili tumke dukde aposi chukim da thek thelo alang phansi adai tu pilo posi nili tum long vek ngi lo so hen nangke dola marapen RG son rongphar Karbi Anglong live tang te pinya da babirta ki lapan sikang ton paniklo arni kemi